Assalamu alaikum. E manúiccúaye e maiyafuare hóraf ham goittó saiyé dé. Fottí zone bidiyó ekkán gorí fustaf sai zaiyó, e hóborgán bicí important hás gorí. Ar e manúic duzon, e maiyafua ibá ar e morotfua ibá, e tará dunúzon hoilla óiye dé óile, mani tará dunúzon ekkán basor mazé uiththé, basot uiththé dé thaimot mazé tará dunúzon ze honó soforot mazé zar, ze honó zagat mazé zar dóro na. E zar de thaimot mazé e maiyafua ibár sit loiyóre ar morotfua ibár sit loiyóre dháke, yáni tará dunúzon dháke boiccé. E dháke boiccé de thaimot mazé zibá maiyafua asé, ibá zurer mani gúm zar. Gúm zar de thaimot mazé zibá morotfua asé, tar kiyal hóraf óiye, kiyal hóraf óar fúañti fúañti maiyafua ibár te hóraf ham goittó saiyé. Ar e morotfua ibá hoçiyar hoilé ibá dhaik Bangladecór, ar e góthona yián goitté dé Malaysiat mazé. Yáni e morotfua ibá Bangladecóttu Malaysiat mazé giyé, ar éçe basottú tará dunúzon ze honó soforot mazé zar de cómot mazé e said dunúzon ekku ódor mazé boiccé, étunor mazé e góthona yián goitté dé hás gorí. Ar zeén e góthona yián goitté, góthibar fúañti fúañti zibá maiyafua asé, íbaye zibá basor draibar asé, taré fúañti fúañti hoói diyé, manúic ibáye añáre ílla ílla goittó sar. Eén hoóre hoói dibar fúañti fúañti e manúic ibáre e fulic dhákaiyóre mani dóri felaiyé, taré bottomane gereftar gorí felaiyé. Hás gorí onoráre uán hoitó saidde ze zeçé zaiba zo, ze tará maiyafuain asé, tará beggúnun ekká cúndor gorí zaiba, mani nizor kiyal rakíba. Endila hóraf hóraf manúic inóttu dure tákiba. Ar hás gorí zettót mazé e morotfua ibáye maiyafua ibáre ílla goittó saiyé, e cómot mazé fulice zettót gereftar gorí ére fusár gorédde, tui ílla kiyólla goijjós dé eén hoiyé sára fua e manúic ite juab dedde. Yáni aññí ót no faiyóre gorí félai dé eén hoiyóre juab der, kintu te ót no fai goijjé de no bái, sóiyi sóiyi goijjé, zettót mazé añári no farer ki goríbo, yían óile hoói diyé diri. Ar hás gorí taré gereftar gorí félaiyé, bála hotá. Ar acá gorí onorá tó e hóbor yián aró boóut cenelottu sai félaiyó. Acá gorí cúndor gorí buzí faijjó e hóborgán. Ar cenelor mazé noiya óiye dé óile cenelore sabskraib gorí félo, endila notun notun hóbor faibolla añár fúañti hámica táko. Ar e foijjonto aññí bidiyó céc goríyum. Arekkán hóborolla wait gorí táko. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah háfez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.